Záznam. Motokár. Tak co povíš Radkovi, ať se na to potom podívá. Hodně štěstí, Ráďo, budeš to potřebovat, já jsem kurva rychlej. Já si myslím, že Radek to musí vyhrát každopádně. Jo. Abych si nebyl tak jistý. Děláme srandu, pošli ten foťák takhle. Posílám foťák, teda Tomovi, jo? Jestli to natáčí. Obci między... Zdravím, Raďo. Zagraj po polsku. Jak Adanem z pociągu przyjdzie kurwa do obcej laski obcy między... Po polsku? Tak. No właśnie, tego się nie schowa. Tak, to było pięknie. Tu jest, do sprawy. Podobno wychodzi jakiś What the fuck? A co to? Marcin, jest jaki automat? Dalej, tam. Automat, a to był ruleta. kawałek jadą same. What the fuck? Bo to nagrywa. To nagrywa! No, fuck! To dalej. Podbalek tajny. Gościu je wyczepuje, nie? To nagrywa, podaj dalej, żeby kierować na Radka. Podając dalej, kierując na Radka. Mamy jenom do půlsátý čas. Ale kierujesz... Ale to nie ta strona. Ta strona. Kurwa, wszyscy święci. Na razie nic się nie dzieje. I tego się trzymajmy. Bo jak wrócimy do domu, to kurwa wstrzymamy z jajec. Bolalo? Widziałeś? Maciek! Barry się nagrywa? Ej, no tam tego nie kręcisz, patrz co ten robi, kręci kuflę. Bartek, pa. Nie, zobacz. On mi upierdolił palce. Kto? Radek co to działa. Daj do buzi, nie wiem dlaczego. Panowie? Weź go do buzi, weź. Za chwilę cię To wróci. Weź. Teraz Maciej Kwita. Najbardziej pijana osoba na tym kawalerskim. Wiem już chyba... Lewie patrzy, patrzy na ten wzrok. Jak ja mam jechać kurczę samochodem? Lewe oko podpowiada mi, żeby wybrał opcję C, a prawe, żeby wybrał opcję D. Ja już nie piję. Kasiu, wybacz mi, miałem pić 12 piw, nie tylko 10. Kasiu, on wypił tylko 5 piw, plus 3 butelki wódki. Najgorsze, że mi każą jechać samochodem I on jeszcze jutro jedzie samochodem. i nie mogę odmówić. Lepiej się wytłumacz tych grzeszów. A te dwie czeszki to już sprawa zamknięta. Na szczęście chłopaki milczą jak grób. On tym 2 czeszkom strzelił w twarz w paintballu. Gratulacje, Po polsku? Dziękujemy. Podaj dalej. On jeszcze pije piwo. To smak piwa. Ostatnie, więcej nie piję. Podaj dalej tam, niech chłopaki się nagrywają. Czemu mają nas nagrywać? Nagrywajcie się. Ještě to běží? Dívej, co se zmáčknu. Radku, čau, díky, čau a vyhraje, že jo? On vyhraje, že vyhraje. Dla Radka. Na Radka? Radku? Ano? Vyhraješ to dneska? Co si piš? Ne asi. Řekni něco Radkovi. A který to je? To je ten? Tady, točí to vůbec, no jo, točí to. Já? Jo. A proč já? Jaké máte pocity před vítězstvím? Je, pardon. Světku můj, děkuju ti za... Jaké máme pocity před vítězstvím? Ne, tak ne, to až později. Nejprve tak. Líbačka potom bude pryč. Počkej, a ty nejsi cizí kluk gang baru. Já tě Jo, musím to je poslat na jahodový to je džus. pravda, to musíš potom gay baru. Ale musíš mi najít gay bar. Oni nás tady vůbec nemají rádi. A budou rádi, když vypadneme. Ale když přinesou dobrý žrádlo, tak jim to možná i zaplatíme. No, tak přesně tak. Ale Jak no možná, jsou hnusí, já jim to vrátím vlastně. Přesně tak. Myslím, Hele, je tady strašně moc ožralých Poláků, o ním to řeknu. Jako.